Kardom. Neli men ke Horen Terang, neli ladak local ladak lo, neli rong ta Tokbi arong. Lasi pini nangtum aphan kechepha mate nangtum kevang nangkok ke lalo. Si kedamtang hala dak Rongphar arong, mane alangli Rongphar sangho, alangli sabura amen ke Pundri Rongphar pu. Lasi ningkan 3 ne apor dolo dak netum aphan lason pini neli kepasung tap hedi. Si alangtum aphrang kevang ke kopiloma pini lason ke-demand hisap lo, alangtum lo demand letter ta pilo. Inut amalik along pen 50,000 lason demand lo. Sitame halaso bangso ahut kechingki kachethan alangtum ator de mane itum pidun thekthedetlo ba pidundedetlo, halaso against pen si alangtum abangke pekjam pekjam a hongthon amen pen vangpo, non pusitame netum aphan nangpasiksak. Ladak alangli news along paklang neli ta chetheklonglo. Konane bikha kangvang kechi adim tangho, mutan Tokbi alangsun tangho, mane dovan tangho, pu abangke ahok do kedo ta lapu aside kali, bikha kangvurva abhiti kechi adim pute, mo ilitum sitame chikimo chikimo nangpo. Hula henlo jo. Hula high school hedi, high school lapu anat ho, non ke dak bang akhei atum si dodetlo. Si klemdamji pute hala si klemdam nangpo ilitum ke. Lapen chomangkan adim ke hala high school anung hedi, Inglong Khongvai pu ladak ke bikha kangvurva aphan karhi adim lo. Pen lapu do rokdak pu ke la non ilitum quarry keklem pen ha athak lang heloving lang. Lalo, lapen ladak ke neli kepasurai thai avelo ba bang nangthan malo dak si nelitum aphu aphi. Lapen bikha kangvurva pu akahani ke alangli kechininedet tahai jibon. Bikha kangvurva pen kopilo ho, Dilip Otar pu longle ri hala. Ladak netum aphusar lo abor kelong ta halaso along kenggi henlo jo. Pen bikha kangvurva pu bor kelong ke pu ho. Hala phuru ani si kelong. Alangli jude Karbi akhei history aphan ingthum clear-ji pulo tangte isi aphurkimo ethe pen thini than un thekji. Si ladak abangke alangli ke la monit itum local hijan kechoklem kechodam kelang un-e chot. Lasi nelitum aphan kali non erong pekjam chot. Sitame neli thebak ningje dam ingtung ladak Klengbe arong hejo. Netum chetebok chetarai lo, lapen alangtum ta rongber rongthak lo. Si lason nangthak field keme an ke hedi, longle keme an abangke ladak arong aphan ke sor-etlo. Alangtum pen lason son pini ne pini amen pen bathepo. Non ladak kedo atum aphan ke lapu phengnu kove cho-eji ke panda lang ke kaning thithi. Mane keklemri pu system si pu lasi. Alangli si laso a-news kepi abang aphrang kedamtang ta pitanglo, eko la thot si arnisi malom ta alangtum ke chipilo. Kechoklem abang hongthon bino pilo puji. Son doji ke lahai ta netum hanglo. Lapen lapu-an lang netum puthulo, je nangli ta pini choklem chodam nangning hang pute nangchoklemdunnon. Lapu-an netum pulo. Sitame alangli ba netum aphan ta nangchingki dorde, ba Karbi akhei an abangke alangli ke chingki dorde pu amonit. Amen koson ha? Amen, asabura amen abangke Pundit Rongphar pulo. Arya Prem Rongphar. Arya Prem pu ha. Ne ladak bang rong ke hang ke kopulo ne ho. Kanghon pu. Arya Prem Kanghon jat ho. Asong amen ta chethan thirek. Oh, hala nanglitum aphan pet pen nangpi pute hadak tong-i do. Poisa nang tong-i, neli abangke tirthe amek abangke avedet ma sir labang pute. Laso poisa ka-demand hedi. Per malik along inut pen 50,000, 50,000 si laso pet pen nangpilo. Ketok. Ketok do ladak, hadak ke charity pusi ketok, seta charity seta hadak laso abangke demand letter pinanglo. Inut pen 50,000, 50,000. Amat nanghang bom ta pi thekthe ong, amat alangtum aning nangkethi a-system vanglo. Amat nelitum ta sai jokje Langkhang athana damlo. Langkhang athana OC aphan complain pilo. FIR pilo, amat halatum abang ta bujailo he, nana netum aphan dui side nanghangsi. Nangtum poisa kehang, charity chohang bodi lapu kali lang. Lapulo pute nangtum tang mention det pinangpo, nangtum ke demand pinanglo. Amatsi nangtum angbong nangchi-compromise det noi pu amat. Alu ta haladak Langkhang along amatsi apet anta tekang laplo, sisa along detlo. Lake non aphong lo ma mate? Lake chiklo jon throk aphrang. Kalang di. Anke halaso ahut kevang ahut a-news apotsi, anke patumi ako kepaklang thu. Kalang di. Ahut kevang pen ladak nang survey vang aphan si. Oh, tangte non puthot nanglitum ladak thana along case ako puthot alangtum pen kisi pon thu, laso aputhak kopilo nangli pudunji? Malik hontha atum aphan hedi la jitu quarry malik atum aphan si alanglitum pulo je la illegal mining. La illegal mining si klem adet po, ajoine si ladak ke FIR pi mati. Amat labang ke alanglitum evidence do ma ave, quarry along latum approve do ma ave je la illegal mining si klem adet. Illegal mining jongsi ladak ke klem adet pu asonte blasting order an ke pipelo. A quarry tin ta blasting order do. Blasting pu pulote thana pen staff vangsi blasting tangte tik thana atum tonong kokji. Jongsi illegal mining pulote lahai a department asor vangvelo mati. Law and order ateng si dak klemlo. Bang ko-an aphan, bang ko-an malik jongsi bang protest si Labang ke neli chinine lang, athe ke neli FIR ta theklongle lang mati. Nanglitum council aphan tax ke, mane royalty bang si bom? Royalty ke lake revenue kori nangbomlo, up to date bomlo. Up to date bomlo. Ini nangtum ko-an safety aphan si nangtum lason isi permit lote isi do mati. Ko-an si kami. Labang ke neli hala jitu mohoda atum pen chingkilong pameme lang he. Chingkilong lang je latum actually bang ke 7 years se 7 bosor aphan latum agreement do mati. Amatsi validity damlote bang si extend bomlo. Nanglitum aphan forest nge ano hobi ke dia. Forest department atum ke bang illegal theklong pote nepo, te illegal theklongle det nasi nepne det le. Aphrang pen langsun ke laso athak si dolang sir. Keloving lang dak pen ke. Pen athak an do. Ladak ke lason klem dam emi kenang arlong dak kali. Lapen hadak ke kane klem damji bang ke. Non ningkan isi hini kedam bang ta un-e. Lason. Ini ahut dak pen lapu akeng pen kedam, dam pajai pajai atum do he ingnam apot. Tame dak ke bok terai ke ave. Dak quarry kepangni ke illegal si alo choklim kali si kim. Labang ke alanglitum news ke PC pacherai lo sir lake. Ahok bang ke neli ke alongle patta pen danglok sita do lapen la office laso quarry GTL, GPS pu ke-en do mati di, la GPS ke-en pen ha mining loge ta kagos potro do lake. Si non sitame neli nangpaklang longji pulo, ma apor kaprek ketong te nangpaklang dun labi. Ke non bang ke arnisi neli khajana pidam ma ladak neli kagos pen tekang. Tangte, Ya, non ke avelo, pura lo, okay lo. Hala ithi alam ladak, Borjuri ladak arat atum mate labangso quarry abang ke ingkir pon nangji pusi kaningje pu laso alam ko-an ahok la alanglitum pen kaningje pon laso alam. Ladak arat bang ke quarry ingkir nangji pu ke ningje bang bisa athe ladak ke arat nelitum akom he kapan ladak te bok terai durapet an ke abang pen ke alangtum quarry along piloma kam ta choklem longlo kelang pen ne ba arlong pen ne ta alangtum sitame mohordar atum pen chingkipo pen ne metel pen ne ta chojor dun longlo. Si ladak arong bang ke non angko ke nelitum charju longle lang. Lake alanglitum masi bonailo, alanglitum masi pinso kaningje lang ke. Tovar do-an hingno lap si, apa ke ban si. Tovar ke non si ke miglo sir lake aphrang ke hedi cycle ta damdor de. Lapen laso dak ke silengi ta non tu te ladak pen mo ilitum kedam an ke ingting thir. Tovar bang non si ke melo bike tu noi, ajat tu nang cheleng pun lo nelitum arong dak kali ha alum ta dolang asanchom si rongsopi pen sanchom cheleng dak aphrang ke sungpik. Tame non ke jirlo pilo sitame korjang risomar ta cycle punoi bike punoi leng phun vang phun. Si alanglitum bang ke nelitum aphan matha te lake klem nangchu mane nangkelang dun selet alam bang pat ke lapen alanglitum aphan ke pudamde pute nelitum aphan kali Karbi hidam te lapu. Kadokave aphan sitame nelitum ke alangli ta ladak ke Kahon Rongphar arong hi dolo, neli ta nelitum ta neli phusar, neli phisar pen ta daksi dolo. Non abang ke halatum pen pachethang abang ke ladak quarry kapangni abang ke illegal pusi atum pen pulo si. So aputhak abang non abang ke illegal kali. Illegal kali sir lake. Lake le nangtum hedi non sitame dak Parku branch ta nangtum burpon mi dak bis ta do ko thana along ta burtop pon tame lapen la nelitum amohordar jitu nelitum alongle along keklem amohordar atum non ta nangtum burpon non langpon non lake nangtum sorkar aron ateng pensi alu longpon.